Işıklar, kamera, kargaşa. Evet. Şimdi bir öncekinde bu arkadaşı yazdık ya Çeto'ya sorduk da hani hata vermişti. Ben bunu burada yorum satırı yaptım. Gene gönderdim. Çalıştı. Muhtemelen pasport alanına girmedik diye. Neyse bu da bizim ders olsun bize. Şimdi otorizasyona geri dönelim. Hemen login, logout fonksiyonlarını falan yazalım. Elle yazalım abi. Elimiz alışsın. Post, login, asil falan. Hadi elle yazmayalım. Şimdi try burayı düzgün yapalım. Şöyle bir de parantezimiz var. Koyduk. Try catch diyorum. Burada login file dedim. Try'a geldim. Evet, const user find one e-mail ile bulalım bir tane. Var mı bakalım bu arkadaş. If diyorum. User yoksa ya da user nokta is verified yani verifiye olmamışsa ya da delete etse, ya şunu yaptım. Şöyle geldim. Ya da verify password dedik. User'ın password haşı, password saltı. Yani şifre de doğru değilse hepsini tek yerde yaptım. Buraya da diyorum ki invalid credentials dedim abi. Return. Return ettik. Burada artık geçti burayı. Eğer ki doğruysa evet generate access token. Generate refresh token dedim. Tamam da çağırmışız. Çok güzel. Sonrasında user refresh token, await user save dedik. User'ın veri tabanına refresh token'ımızı kaydetti. Stress nokta status diyorum. Status 200. Şu son olarak da token ve refresh token'i veriyorum abicim. Verdim. Token değil, token. Ve refresh token'i verdim. Al sana login bu kadar. Bitti. Kapattım. Token refresh olayını da yapalım. Yani UI token'a bakacak. Süresi dolmuşsa eğer o bir saatlik süresi dolmuşsa gidecek refresh token'la refresh token'ı vererek buraya backend kısmına yeni bir token alacak. Bizi duyuyor galiba bu arada bu. Tap diyelim bakalım. Okuyalım burayı şimdi doğru mu? Yani burada CVT verify falan yok. Refresh token rec body falan filan demiş. Şurası doğru. Refresh token is required demiş. Şunu şöyle sildim abi. Dur keçi silme. Try'ın içine sildim. Çok güzel. Şimdi abi burada öncelikle bir payload alalım. Evet doğru. JVT verify. Tabii JVT'yi çekmedi. Aldı mı? JVT nerede? Bunu silelim. Böyleydi galiba. Evet. Verify falan filan. Şimdi burada dedik ki git kardeşim token'ı bir doğrula secret'la. Ona göre payload'dan. Zaten doğrulamazsa e, direkt hata verecek şey atacak. 500 atacak. Tamam çok güzel. Şu payload'u aslında bu arada zaten biraz aşağıda bize önermiş oldu. As hani diyorum ki ileride problem yaşamayalım. Sonrasında const now diyorum. Bu şimdi yani şu anda. Şu andan bahsediyorum. Ona diyorum ki mat.fır bin. Yani bu JVT'nin yapısına göre saniyeye çeviriyor. Milisaniyelerden kurtarıyor işi. O çünkü şey ya karşılaştıracağımız expire süresi timestamp olarak girdiği için ondan mütevellit. Şimdi evet çok güzel. Pilot X hatta bunun önünde de bir null hatası almamak için böyle bir şey yaptım. Şimdi bu ne demek? Burada eğer refresh token'ın da süresi dolduysa 401 dönecek. Ona göre frontend 401 geldiyse eğer o zaman
login ekranına geri dönecek. Çok güzel bir önerimiz geldi. User await. User find by ID, payload ID. Payload bizim JSON'ı şeye çevirdi o. JWT normal objeye çevirdi user'ın nesnesine. User yoksa ya da user'ın refresh token'la aynı değilse demiş. Bunu 403 yapabiliriz. 403 olsun yasak. Sana yasak bu diye. Yani 401 de yapabilirsiniz. Frontend'de yadalarla uğraşmak istemiyorsanız. New access token, new refresh token kendisi geliyor. Evet, evet. Yeni bir access token oluşturduk. Yeni bir refresh token oluşturduk ve refresh token'ı veri tabanına kaydettik. Ondan sonra restatus 200. Şöyle yapalım. Token, refresh token. Bu kadar yeterli. Bunu niye yaptı şimdi bu arkadaş ya? Ha, tabii bizim token yok ki orada. New access token dedik. Evet, şimdi hata almayız artık. Ne oldu böylelikle? Alt Shift F'mizle yapıyoruz, düzeltiyoruz. Refresh token'la beraber bu endpoint'i yapıp artık refresh token'ı adama verdik. Tamam. Router post dedim tekrardan. Slash logout dedim. Evet. Evet. Ya bu kadar gerek yok. Şimdi şunu yapacağız. Anlatayım. Şöyle diyorum. Şimdi refresh token istiyoruz bir tane body'den logout'ta. Refresh token yoksa refresh token require edecek. Ondan sonra eğer ki refresh token'ımız varsa try catch'in içine giriyorum. Const user eşittir await user nokta pardon find one diyorum. Refresh token. Şuna gerek yok. Bir daha yazmayalım. User yoksa user not found diyebiliriz. Already get out diyebiliriz. Eğer ki şeyse user'ımız varsa refresh token'ımızı undefined yapıyoruz ve user'ımızı save'liyoruz. 200'de de logout successful diyoruz. Tamam, şimdi şurayı bir toparlayalım. Şunu da kapatıyorum. Şu arkadaşları da kapatıyorum. Forgot password yapalım. Al yaptı zaten. Hepsini yazıyor bizim için sağ olsun ya. Baksana kod yazmamıza gerek yok yani. Şimdi keçi de yapalım. Ama şöyle bir şey var. Burada adama bir şey dönmemiz lazım. O da e, reset kodu. Res status JSON. Evet. Forgot password de. Oldu işte. Yani adam unuttum diyecek şeyini, şifresini unuttum diyecek. Ondan sonra e-mailini verecek sadece. E-mailden bulacağız. Yoksa 404 döneceğiz. Varsa forgot bir tane verification kod oluşturacağız. 15 dakikalık. Onu kaydedeceğiz veri tabanına. Ondan sonra da o adama kodu vereceğiz. Tabii ki de burada vermeyeceğiz ileride. E-mail ve SMS atacağız. Todo'muz var zaten. Tamam. O zaman bir tane de bunu kapattım. Router host reset password işte. Bunu adına değiştiriyorum. Verify forgot password diyorum. Adama yeni şifreyi girdirteceğiz. Bir de kodu alacağız. Bir de e-mailini alacağız. User find one e-mail'den bulacağız. User yoksa 404 döneceğiz. Şu try geçi bir toparlayalım.
Geldik. User yoksa bunu yaptık dedik. Geleceğiz burada şimdi kodu e, verifiye edeceğiz. Hatta ve hatta şöyle yapalım. User yoksa user is deleted de olsun anlatayım. Şöyle yapalım. User nokta forgot password Jode Jode'ye eşit değilse new date expired'ı karşılaştırdık. Expired'ı dolmuşsa ona da invalid or expired Jode diyelim geçelim. Yok eğer ki varsa başlayalım. Diyelim ki evet generate salt. Evet. New password saltlayalım. Hash'ını oluşturalım. Evet. Evet. Evet doğru. Çok güzel. Bu kadar. Yeni password'u oluşturduk adamın. Ondan sonra const token generate access token refresh token tamam. Evet. Hatta şunları şu save'i şöyle alalım. Tek de halledelim işi. MSG'ye gerek yok. Token'ı verdik mi? Giriş yapmış demektir zaten. Alt şifreyle düzenliyorum kardeşim. Forgot password da hallettik. Şimdi router.post reset password yapalım. Şunu sil. Her zaman akıllı olmuyor bu arkadaş. Şuraya yaptık. Şimdi gelelim. Şu şeyi düzeltelim. Evet. Train içinde şimdi password işlerini yapalım. Şimdi bu durumda kodluk bir şeyimiz yok. Diyelim ki bunlar yoksa hata ver. User find one diyelim. E-mail'den user'ı bulalım. If user yoksa 404 dön dedik. Çok güzel. Hadi onu da yapalım. User deleted diyelim. Eski şifreyi bir kontrol edelim. Doğru mu vermiş? Eğer doğruysa saltını oluşturalım. Hash'ini oluşturalım. Bunu da oluşturalım. Evet, evet. Bu kodlarla işimiz yok. Daha kodlarla işimiz yok. Kod istemedik zaten burada. Ee, hallettik. Hayır. Await. User save dedik. Bunu hallettik. Şifreyi de değiştirmiş oldu böylelikle. Password reset successful dedik. Geçtik abi. Hızlı hızlı yapıyorum buraları artık hani anlarsınız herhalde diye düşünüyorum. Ondan mütevellit. Bir yandan da bakıyorum. Video fazla uzamasın ama bu derste bütün endpoint'leri bitirmeyi düşünüyorum burada. Geçelim artık. Kaç bölüm oldu? Son olarak ID ile iki tane get metodu yazalım. ID ile user bulma bir de user listesi. Nokta get user slash ID bir de başına da bir slash koyalım tabii ki de. Tabii buradaki rec body değil artık get olduğu için rec params ID yani şuradaki parametreyi alıyor. User find by ID select dediği kısım şu. Password haşı istemiyorum. Password salt olmasın, refresh token olmasın. Bunları göremezsin yani. O şekilde check veri tabanından demek o. 200 ile user'ı dönelim. Doğru. Tamam. Bu kadar. Yani ID ile bir user çağırmak bu yani. Sonra son olarak da router nokta get users dedik. Evet. Şimdi burada ne yaptık biz abicim? Users'tan aynı şekilde bazı alanları istemeden listeye aldık. Error varsa bu error'u yap dedik. Şurada bir tanesi fazla galiba. Son yapalım. Evet bir tane put yapalım. Put.
Şurayı siliyorum. Yani hazıra daha dayanmaz demişler. Biraz beleşçilik yapıyorum ama. Bunu yeni kayıttaki gibi yapalım. Gidiyorum şeyden alıyorum. Yeni kayıttaki gibi aynı. Şuradan. Şunu yapıyorum. Backbody dedim. Şu şeyi düzeltelim. Arkadaşım. Heh. Backbody alalım. Şimdi ben burada password istemiyorum. Neleri istiyorum ben burada? Service IDS istiyorum. Branch ID istiyorum. Şimdi bu birazdan kaldıracağım e-maili. Yazsana ne güzel yazıyordun ya. Şimdi e-maili değiştirmesini istemiyorum. E-mail değiştirme olmasın kardeşim. O yüzden e-maili buradan kaldırıyorum. Gender lazım bana. If gender user nokta gender eşittir gender. Rol aynı şekilde. Servis ID'si aynı şekilde. Branch ID. Burada split, miplit bunları biliyorsunuzdur JavaScript'ten zaten. Branch ID'yi de yaptık. File varsa aynı şekilde. User save update dedik. Yeni user'ı da verdik. Şimdi bu try'in içiydi. Catch dedik. Aynı şekilde. Sağ olsun yapay zeka hepsini bize yazdı. Ha, tabii sen abi bunları tap tap yapıyorsun hızlı hızlı dur yapıyor muyuz? Bizde işte öneri çıkmadı falan diyorsan da bak ara sıra böyle geçiyor mu? Orada dur dur. Yazıver sana zahmet. Ben buraları hızlı hızlı geçmek için yaptım. Buralarda vakit harcamayalım diye. Hani hızlandırılmış da yapabilirdim ama beraber yazıyoruz konuşarak bir yandan muhabbet ederek. Yani buradaki şeyleri varsa bu arkadaşların hangi bilgi gelmişse ona göre update'ini yaptık user'ın. Bu metotta tabii ki de put oldu. Bu kadar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, delete değil de router. Ben çünkü hard delete sevmiyorum biliyorsunuz. Put diyorum. User ID delete. Bak anladı zaten. Şimdi user find by user ID. Tamam. Bulamazsa böyle. User is deleted. True. Save. Successful. Bitti abi. Abi bitti yani. Daha da şu an için şeyle bu otorizasyon servisiyle işimiz bitti. Artık bunu bir kenarda bırakacağız. Gateway'e geçeceğiz. Gateway belki bir iki videoda halletmiş oluruz Gateway'i. Tabii hepsine geri döneceğiz. Gene işlerimiz olacak ama Gateway'de yaptıktan sonra mobile artık geçeceğiz. Başlayacağız mobile. Görüşmek üzere canlarım.